sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo agreg. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, iti agdama ket addaak dito'y balasiw taaw. Ngem ti inak istoryaan ket may papan iti nagbalin apadas ko iti addaak pay dita Pilipinas. Dua kami laeng agkabsat. Gapo iti kinamammartek ti amami, sininaan ti inami, ket pinapanaw na daytoy, isu a nagawid, ijay lugar da. Kalpasan ti sumagmamano atawan, adda na ammo ti inami alalaki. Manipod idi, kasla saan da kami metten apagan ano ti mismo nga inami. Ni Uncle Johnny latan ti as-asikaswan na, isu amin ti papapanan ti birok na, iso ti paggasgastusan na. Ket tinasakit, pinanawan da kami, tamas pinili na tinakiden na iti lalaki na. Kapilitan a nagtrabaho kami metten nga agkabsat. Inanusan mi ti nag-working student, ken nag-apply kadag iti scholar tapno maituloy mi ti agadal. Ket kaasi ti apo, nakaturpos kami met ket nakabirok kami pay iti natalged at trabaho mi. Aginggaan nagsakit ti inami ket pinanawan ti lalaki nga insaksakit, impat patag ken pinakpakan na iti agarup sa nga pulo met atawan. Ket gapu taawan met daduma ang mga sikaso ken kuana, kapilitan asyak metlaeng tinagsakripisyo a nangaywan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, agtugaw kayo laang kadilita nanang. Di kay manan makataltal na ako nakon. Agtugaw kayo laang dita, tasya kun ti mga sikaso kada kayo. Ay di naksuruan tamuktar aramidak Jennifer. Nanang! Di mon awagan ni Manong mo, ta sigurado abisi mo laang dadya iti trabaho na. Nakababain mo't kan kuan na. Busy ang masapol nga isakripisyo na ti agawid. Tani, awan kadwayo dito'y balay. Saan nga rudan? Saan mon apagawidan ni Manong mo, takabaelak ti bagik. Nawatam. Nanang! Mala, agawid kanta na isumipngetan. Sigurado nga urayon da ka dagiti anak mo, agraman ti asawam. Madamdaman to nanang. Pakanan kan pagtumaran kayo pa iti agas yo. Apay ay adagulit ka. Saanan kunak mag... No kunak a kabaelak ti bagay. Kabaelak! Hello, Jennifer ading ko. Nakaawag ka mo eh. Wan manong, imawagak, tadda ko makayat ko nga ibagakang ka. Anya na ita ading ko? Ay, kuha manong, amumat masakit ni nanang, saan ka di? Awan mga sikasukin kuha na, awan kadwa na dito'y balay, ang mga numabalin nga agawid ka pailaan. Ay nasaanan kunak lang arudan. Uray di ka nagawid, Greg. Napigsaak pa'y. Mamin ano aya nga ibagak a kabaelak ti bagay. Ha? Uray di ka nagawawid, ta sa anak pa'y mo't amatay. Nanang! Kita man ti kasta nga ugali na. Masakit lang arudan ng natangsiklat ta. Ay, manong. Di kayag danag, ta sa anak nga agbalin apabigat kada kayo. Nukunak a kabaelak pa'y. Kabaelak pa'y. Sandak arumbang akaasyan. Nga may napigsaak pa'y. Diyak kasapulan titulong yo. Ay, pasensya ka ni di kasi pa nagsasao ni nanang, manong. Talaga nga awan latat nagbaliwan ti inata. Huwag nga rod, manong. Kaslad at dapay kit di atimbang sit, ah. Ang maanyangay nga rod, kat oray balibaliktadan dapay ti lubong, isukat isulat tamat ti inata. Isu tinangipas ngay kadata.
Isu anas ken laeng met asubadan taday ta manong. Ay, sige. Tapadasak ti agfile iti live ko. Bareng palubusan dak kat makaawid dak inton o may alawa sa rin ko. Oh, ato iti kanan nyo nanang. Kaadwan nyo ti mangan. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Ay, lugaw manan. Ay katanusan nyo tay so lang mat ti adda. Kan may sa mayat ti lugaw tanalagan iti tiyan. Nalaklaka kayo amatunawan. Anya ngay mat day talugaw. Awan man laeng mat itlog wano karnina. Buya na pay laeng kat saanan anaymas. Mayat nga ruday na sustansya. Sigun iti doktoryo, saan pa mabalin amangan kayo kadagiti agkakaima sa makmakan? Ta amangan lumay kontra iti naan nyo. Ay di nakman surwan si ka Greg. Nanang, Di mat imbagak mat nga minkan ka, nga uray di na ko nasikaswan. Kabailak ti bagik ko na lang arudan, bay am asyak ti agluto iti kanag. tulungan kayo nga rudan ngamda kayo pala ti addaganas ng agungat. Tapno ibagak ka, jak kasapulan ti tulong mo. Jak kasapulan ti tulong yung agkapsat. Ngamen, kabailak pa'y ti bagik, napigsaak pa'y nawatam. At ti agas yun, nanang. Agtumar kayon. Kalpasan na, agpeles kayo maten, tamapan tayo iti ospital. Itagayam ti follow-up check-up yo. Ay saan? Jak kaya ti mapan ija ospital, Greg. Ngam nanang, masapol nga agpa-ospital kayon. Tani, kumarkaron naan nyo. Abutin yung ti angas yo. Marigrigatan kayo pa yan nga agsao. Saanan anormal ti kasta pa nag-angas yo. Saan anormal asasawamot? Ti saan anormal? Kat ti sikat ang desisyon para itibagik. Saan ba't nga iti kasta nanang? Madanagan naklang iti kasasaad yo. Namin ano ay nga ibagak. Ajak kasapulan ti tulong yaw. Unay kay lakit din aya. Aginggat ka anong agbalin kayo akasta. Marigrigatan kay lang arudan. Ngamda kayo pa lang ti adaganas ng agsaw iti kasta. Nasaysaya atan ti marigrigatanak. Gumti agbalinak ang nakakaasi iti sangwanam. Nanang, Ala, panawan nak dito yan. Kaya't ko ti agbay sa panaw. Ket, kumusta ni nanang manong? kasi ti sigod natangsit lata. Di na amo ti agpakumbaba. Ay, manong. Iso lang arudan ti adarikrik-naan na. Iso lang arudan ti matultulungan. Ngam iso pa lang tinatangsit. Aging kakadi ita kat nasakit pa ila ang tinakam mo. Kapo iti panang panaw na idi kadata. Diya ka mo adin ko. Nalabit abannog ko lang dahito isa kastuyak. Manong. Pagyamanan nakit di ko ma. Data dito yung agsaksakripisyo ang mga aywan kan ko na. No daduma lang siguro ng anak. Binaybay andan, gapo iti panang baybay anamot kadata iti. No totoosam, naglakalaan kumamot ka ti agibalas. Agam jak inaramid na ita. Ngamin, ure kaskasano, iso pailaan ti inata. Nagreklamo ka ang mga aywan kanyak. Silulukat tiri daw ti balay. Mabalin mo ti pumanaw. Panawan naklatan, Greg. Ha? Kita man ti kasta nga ugali ti ina. Ay na, makapasuro na talaga. Ala, bayamon manong. Di mulatan ikaskaso ni nanang. Talaga akasta siguro ti ugali na. Maturog kan. Di nakbanbantayan, tasanak pa'y matamatay. Di kayag danag. Da oray kaskasano, saan mo taday ta ti orayag? Oray kaskasano, kayat ko nga agimbag kayo pay. Nga ta, Nanan, nawadan ti bagam. Panawan nak dito yan. Hingka mo maturugan. apay nanang. Apay a pinanawan da kami idi ka ni Jennifer. Apay a mas pinilim dayjay alalaki ngam da kami nga anak mo. Ay nasan ka man nga drama kasta, Greg. Saan mo alagi po yung tinapalabas? Tauray anya pa iti mapaspasamak. San tayo na may subli pa iti amin. Sa anak nga agdram-drama nanang. Dahil kat saludsod lang mat ti may nga anak nga agsapsapol iti sungbat.
iti pimanaw kayo. Inaldaw asal sarud-sudat ti bagik. Apay nga ta, amas pinili yo dahil di alalaki nga kami nga anak yo. Pinilig ti bagik. Pinilig ti pagragsakak. Narigat ka di nga awatin na ita. Ket da kami nga anak mo. Saan kami kadi aparte ti bagim? Saan kami kadi aparte ti pagragsakam nanang? Yagam mo. Ang panagriknak ngamin iti. Kat napambanugak kun iti biag. Napambanugak iti kinarigat ti biag. Kang runaan iti amin. Iti amayo. Kan aminan. Iso pinanawan na kami, kasta kadi. Iso apim manawag. Aging ka kadi ita. Kat saan nyo pala nga maaklon kinagbidutan nyo? No te ko nam kat dumawatak iti pamakawan wano pasensya. Jak aramitin dayta. Anya. Jak tupulos agkid daw iti pamakawan iti desisyon at tinagdirak. Nga oray na pasaktan da kami, kasta kadi. Saan lang at kayo tinasaktan? Tauray siyak. Nasaktan akmat. Well, ngam ubing kami pa idi nanang. Ay kung talaga akasta ti biag, Greg. Saan tayo mat amabali na kontrolan dagiti pasamak? Iso anoan niya tinapasamak iti. Aklonan tayon. Sa bagay, pudno matkat di Talaga akas tatibiyag nanang. Talaga nga abdarag tinaganak akas kada kayo adi na amot ti agpakumbaba. Ngam siyak, jak to pulos aramidon ti kas iti naramit yo nanang. Hapay nga daka dito'y Arnulfo. Anya ti masapul mo. Awan masapol ko. Ngam adda kayat ko ngay bagaken ka, Belinda. Ipagamon, takayat kon tagi na na. Pakawanin na ko ma. Gaboy ti kinairesponsablik nga ama kan asawa. No sana gapukan niya, saan mo't siguro napasamak ti kastoy ti pamilya binukal ta. No sana gapukan niya, saan mo mo't siguro pinanawan ng itanak ta. Di mo ako ang tinagbalin a desisyon ko, Arnulfo. Diyak mo't kadi akakwen. Ti kanyak lang, adamot basol ko. Gapoy ti kasti napasamak iti pamilya ta. Banag apagbababawiyak unay. Di mo ibaga ti kasta. Ngamin, desisyon ko na ijay. Siyak ti pimanaw. Iso nga awan nga ron basol mo, Arnulfo. Pakawanan na ko, Belinda. Mabalin ka di, Arnulfo. Di nakdramaan na kasta. Awan basol mo itinagbalin a desisyon ko kunakmanan. Iso nga awan nga ron ti makagapo, tapno pakawanan ka. Agsaksakit ka, Belinda. Iso apangasim tagpakumbaba ka ba't kuman. Agpakumbaba ka Sakbay amataya kasta ka day. Mamin ano aya nga ibagak kada kayo. Saan da ka kaasyan? Ngamin, saan ka nakakaase? Kabaalak ti bagay, napigsaak pa'y. Iso amabiyagak pa'y itinapaot. Dayta tilaglagi pa niyo. Amo ka nagbali na kadakas nga ama ka na kayo. Naigo muna kiti bisyo, sukal, arak, kan sigarilyo. Pasensya kayon. Ngamin, saan kayo anay kan itinasaya at napanagbiag. Tatang, gapoy ti kinamamartek ko, na umati inayaw kat sininaanak. Aging ga anak ideng na iti sabali alalaki. Maawatak mo't kit di ti inayaw. Gamin, binaybayan kayaw. Napasaktak tirik nanay tinamin ado adaras. Iso na laeng tada kayo mo't kantian adaan na apektaran. Saan lang na kami tinaapektaran, tatang? Amumi nga orin na kayo kat nasaktan mo't iti inaramid ni nanang. Puno na ita, anak. Ba nagapagbababawiyak. No nagbalinak lang ko maaresponsable nga ama ken asawa. Saan ko mamit napasamak ti kastoy iti pamilya tayo.
Pakawalan da ko Greg, anak. Naimbang kayo pa eh. Tamo yung aklunan kinagbidutan nyo. Ngam ni nanang, pulos. Iso lang arudan ti masakit, ngam iso pa tinatangsit. Greg, anak, di ka kumaagi mula iti sakit tinakam kaninanang mo, wine. Tatang, pasensya amon ti inayaw. Amok anarigat mo tinagdalanan na. Nga po'y tinapasamak iti pamilya tayo. Nalabit nga dumot dagiti di na mayabkas asakit tinakam iti kaunggan na. Ada akong di tatatang. Ngam apay akaslada kami pa'y tinakabasol kan ko na. Idinto ta isumat tinang panaw idi ka na kami. Laglagi pa niyo kuma. Nga uray anya ti mapaspasamak. Isulat ta ti inayo. Naawan ni nanang yaw. Awan kayo mo't nga agkabsat dito'y abiyag. Isa pa nga asim, napakawanemon ti inam, anak. Diyak maikariday tatatang. Ngam padasag, sana para ken ko na, no di kat para iti mismo abagik. Agyaman na kanak. Amok asana na may sublipay tinapalabas. Ngam nadapan nakabalin na, kaya't ko kumasulnitan, nagiti nagkurangak ka na kayo. Pudno asaan tayo na may sublipay tinapalabas. Nga mabalin tayo mat siguro amang rugimanen, tatang. Ado'y tiagas mo, Belinda. Agtumarkan. Diyak kasapulan ti tulong mo, Arnulfo. Kabailak ti bagik. Kabailak ti agtumar iti agas ko. Nga uray di naktulungan. Naawatam. Unay kalakit din ay aginggat ka ano ay akasta ka. At dalaga rudan sakit mo gam natangsit kalata. Tapno ang maom. Nairuam akong ngagmaymaysa. Kinabailak nga uray awan ka. Iso adi ka man kundi tulong kanyak. Takabailak ti bagik. Ay, maawatan ka. Amok anakkel tinagkurangak ka na kayaw ka na iti anak ta. Siyak tinang dadael, itinapintas ko maamasakbayan ti pamilya ta. Mumot gayam. Iso adi ka agin sisingpot dita. Taurayan niya pa'y tar-aramitam. Sana na may subli pa'y ti amin. Amok na ita, Belinda. Angam ti kagdanag. Taurayan niya pa ti mapaspasamak. Ada kami lang dito'y para kin ka. Namin ano ay ang ibagak. Diyak ka sa pulan ti tulong yaw. Ngamin napig sa akpay. Kabailak ti bagay. Saan mat siguro ang narigat nga awatan day ta Arnulfo? Nakaununag man ti pampanunutan manong. Jennifer, Pinakan ko ni nanang. Pinagtumar ko matan. naimbag man, ta di na kamat pinagsasawan. Akasi kararamitin na kanyak. Ay kat adalat tamat amanong. Angam kas na kunakon. Baybay amon. Anusan talatan ti kas di apa nagsasauna. Aw-awatan talatan ni nanang manong. Ay, kasladjakon maanusan. Numalagip ko ti panang panaw na idi kadata. Kasla kayat ko mo tapanawan. Manong, saan anasaya at ti agibales? Iso apa nga asim tadi ka agar aramid iti banag nga amum apagbabawyam to intun dumteng ti maudi nga aldaw. Ay, Amok anarigat. Nga masapol nga aramidem. Lipat mo tinapalabas manong. Nalpasan day jay. Saan tayon ama isublipay. Tirumbeng apanunutan tayo ita ket ti agdama ken ti masakbayan. mangan kayo nanang. Itigas ta. Makatumar kayo mo ni tiagas yo. Iti sumlat taditan sa anak pa'y ama bisain. Kasta akanayon ti ibagbagayo. Kasano kayo nga umimbag no kastamot ti araramidin nyo. Mangan kayo Di nakman suruan si ka Greg. San ka pa'y lang anayanak nabiyaga kaun. Iso adi naksuruan tamok ter aramidag. Saan kayo asursuruan? Madanaga naklangit ti kasasaadyo. Diyak kasapulan ti asim kanyak. Da kayo lang arudan ti masakit ngam da kayo pa tinatangsit.
Kaslada kami pahikit din ang mga aywan kada kayo ti adabasol na. Idinto ta agdadata mo tada kayo. Da kayo tinang panaw idi kada kami. Di ka man nagsasaw iti kasta. Tadi mo amo tinaglabasak. Kasano ko maamaamuan mi? Kat saan da kami mo't kami nakasarita iti nasayaat? Imbis na kasarita na kami. Saan? Takaslay durduron da kami mo't nga umadayo kada kayo. Anya ay ati kayat mo amangagan manipod kanyak. Kayat mo nga agbabawi ak. Kat dumawatak iti pamakawan ka na kayo. Kasta ka di. Nanang, agbalbaliw kayon sakbay amaladaw ti amin. Agbalbaliw kayon, kabayatan nga dapay oras. Saan lang nga para kada kami? No di kat para iti mismo abagiyo. Diyo ko maipalubos nga agari ti gura kan sakit tinagam iti kaunggan nyo. Ay, saan akas ka rin ati kayat mo ang mapasamak, Greg? Saan akas ka rin ano imbagam nga agbalbaliw ka? Katagbalbaliw ka latan akas lawan na pasamak. Saan na may suplipay tinapalabas kunak manan? Adda akong dita, nanang. Ngam da ito iti bagak kada kayo. Uray saan kayo adumawat iti pamakawan kada kami. Nabayagan ang napakawanda kayo. Iso asapay lang kumata mapakawan nyo matenti mismo abagiyo. Amo, asaan ang nalakati amin? Numabalbalin. Kaya't ko amang rugi tayo kumamanan kas may sa pamilya. Mamati ak asaan pa'y analadaw ti amin, nanang. Isa pang nga asyo. Agbalbaliw kayon. Agpakumbaba kayo kumamatan, nanang. Aging gayta, kasladyak payla ang maawatan no apay akasjay ti ugali ti inak. Agtultuloy latamet ti panagpaagas na, kat isuda kanitatang ti adda iti balay, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho para iti panagpaagas ni nanang, ken para matlaangan kadag iti masapsapol da iti inaldaw. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Awatem latan ti inam. Talaga siguro akasta. Adda ngamin dagiti tattao adi na ammo ti mangibaga iti sorry wenno dumawat iti pammakawan. Gapwanan ti sugat wenno sakit adida kabaelan nga aklunan. Awan basol mo iti nagkurangan dagiti dadakkel mo. Ti kasayaatan nga aramidem ita sursurwam ti agpakawan ken mamakawan. Saan laeng apara kadakwada no diket para iti mismo abagim. Agbalin ka amas nasaysaya at atao. Saan mong ar-aramiden tikas iti napadasam. Iti kasta ket agbalin kan tumet anasaya at nga ehemplo iti buklem a pamilya. Alakastan pagayam, Greg, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan